Bardzo dużo mówi się o niemieckich wpływach na język śląski. Z wypływaniem germanizmu w śląskim nie mamy zwykle większego problemu. Ale równie wiele przez wieki śląski czerpał z języka czeskiego. Bohemizmy w śląskim trudniej jednak wyłapać, ponieważ czeski, podobnie jak śląski, to język słowiański. Dlatego dzisiaj pokażę Ci przykłady 7 takich słów i zwrotów, które funkcjonują w śląskich i których używa się w podobnej formie również w języku czeskim. Chycić się z kimś. Karlik zaś się chycił ze swoją ślubną, powiemy po śląsku. I będzie to oznaczało, że Karol znowu pokłócił się ze swoją żoną. Chycić się z kimś, czyli pokłócić się z kimś. Po czesku będzie to brzmiało chytić se z kim. Zawierać. Kolejnego czasownika zapożyczonego z czeskiego używamy w śląskim bardzo często. Hanek, zawrzyj okno, bo będzie loć. Zawierać, czyli zamykać. Po czesku zawirat, galantny. Jeżeli chcemy skomplementować czyjś elegancki ubiór, możemy powiedzieć Alois, doprawdy galantny muszny lancuk. Galantny, czyli elegancki. Po czesku powiedzielibyśmy galantni. Również inne śląskie słówka odnoszące się do ładnego wyglądu są tożsame z tymi używanymi w czeskim. Szykowny to po czesku szikowny. O ładnym chłopaku powiemy po śląsku, że jest szwarny. Po czesku szwarny. Łowięzina. Również wśród śląskich słów związanych z gotowaniem nie brakuje takich, które pochodzą z czeskiego. Jednym z nich jest właśnie łowięzina, po czesku chowezina. Po polsku to oczywiście wołowina. Harlać. Kiedy dopadnie nas przeziębienie, kaszlemy i mamy katar. Cirka od tydnia nie wyłazi na plac, bo chyciła gripa. Durś harlo i moryma. Harlać, czyli kaszleć. Po czesku powiedzielibyśmy chlat. Również śląskie słówko określające katar, czyli ryma, pochodzi od czeskiego ryma. Łoński. Łońskiego roku byłże na razie po Niemcach. Jeżeli mówimy o czymś, co było w zeszłym roku, używamy sformułowania, że było to łońskiego roku. Tak jak w przykładzie, w zeszłym roku byłem na wycieczce po Niemczech. Określenie łoński pochodzi z czeskiego, od słówka loński. Przoć. Pamiętasz już pewnie z walentynkowego wideo, jak po śląsku mówi się, że kogoś się kocha. Jeżeli chcemy wyznać komuś miłość, powiemy jo ci przaja. Słowo przoć też pochodzi z czeskiego, od przat. Czyli życzyć. To zresztą bardzo ładna konstrukcja w języku śląskim, gdy kogoś kochamy, po prostu dobrze mu życzymy. I to tyle na dziś, choć moglibyśmy omawiać jeszcze naprawdę dużo przykładów, bo śląskich bohemizmów jest oczywiście o wiele, wiele więcej. Pamiętaj, by dać nam suba na YouTubie. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o czeskich wpływach na język śląski, a przede wszystkim nauczyć się gotać po śląsku, to koniecznie sprawdź nasz wideokurs Śląskiej Gotki online. Dzięki kursowi nauczysz się ponad 2000 najpopularniejszych słów i zwrotów, a także zyskasz dostęp do 100 stron materiałów edukacyjnych i ćwiczeń. Kurs możesz również podarować w prezencie bliskiej Ci osobie. Wejdź zatem na kursgotki.pl i zacznij naukę już dziś.